ГӀабдулжалил афандиясул макъам, даражалъул бицуна, гьесухъе СагӀид-афандияс Дагъистаналда ругел район-шагьаралъул лъабго бутӀа гьабун кӀиго бутӀа кьеялъ ва жиндихъго ЧӀикӀаб росу бахун тӀадехун ругел Чилюрт ва Хасавюрт районал ва тӀадехун ругел гӀодоблъиялъул районал ва Дагъистан тун къватӀиса рачӀарал теялъги. Дов мехалъго щаклъи букӀинчӀо СагӀид-афандияс гьев жиндирго бакӀалде хӀадурулев вукӀинги, мубарак-шагьидлъун хадуб гьеб гьедин букӀин якъинлъана. В первую очередь надо обратить своё внимание на сердце. Сердце находится у нас слева в груди. Надо представить, что в сердце присутствует понятие об Аллахе. Закрыть глаза и в таком состоянии находиться некоторое время. بسم الله خير الأسماء، ولله الحمد والثناء، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله المجتبى. РачӀа нилъ, муридзаби, Бичасе рецц гьабизин, камилав муршидги кьун нилъ кӀодо гьаруралъухъ, рачӀа кватӀилелдего адаб гьабун хьвадизин, нилъер хирияв устар, гьесул амру тӀубазин.